nimba hari umunsi uteye ubwoba, kama piko siku inatisha kuwapagani, ku bantu batubaha Imana, watu hawamheshimu Mungu, nimba hari umunsi uteye ubwoba, kama piko siku ya kutisha, ni siku Yesu atarudi. Nimba hari umunsi kama piko siku ubabaje, inaumiza, umubabaro, ya maumivu, utega hinda, inatia huzuni, ku bantu bataramenya Imana, watu hawamjua Mungu, wakati Yesu atarudi. Ariko lakini nimba hari umunsi kama piko siku uzoba ari umunsi w'umunezero, siku ya furaha, uzoba ari umunsi w'umunsi mukuru, ubona ko no mwisi ahora haba iminsi mikuru. Nimba hari umunsi uzoba ari umunsi mukuru mwiza w'ibirori n'umunezero udasanzwe ku bantu tubasha Imana, umunsi Yesu azozira, uzoba ari umunsi itakuwa ni siku uryoshe cyane, nzuri sana. Imana ishimwe rero. Mungu asifiwe. Sasa ndashaka dusangire iri jambo umwanya mutoyi, nataka tuchangie neno muda mchache. Ni jambo rivuga ngo intahe yawe y'agakiza iri hehe. Ni neno linasema ushuhuda wako wa wokovu uko wapi? Mbariza mugenda ngo intahe yawe y'agakiza, niulizie mwenzako ushuhuda wa wokovu wako uko wapi? Mu buzima bw'Abakristo, mu maisha ya Wakristo, turakeneye intahe y'agakiza. Tunahitaji ushuhuda wa wokovu. Intahe y'agakiza, ushuhuda wa wokovu ni igikorwa Mkristo wese akaba afise. Mkristo wote anapaswa kuwa nayo. Abantu bakino gihe, watu wa leo barafise ivyo birata byakahise, wanajivunia vyenye vilipita. Barafise n'intahe zakahise, wako na ushuhuda uliopita. Barafise vyinshi bavuga, wako na mengi wanasema ya mambo yalipita. Mugo ntibagira ivyo bavuga vyo muri kubu, lakini hawana wanayoyasema ya mwa hivi sasa. Komanda basabe mundabe kandi mumurikirane. Nataka niwaombe mnitazame na mnifuatilie, kubera ibi bintu ndiko ndavuga sababu ya hivi birakomeye cyane, ni vitu vikubwa sana. Nahuye n'umuntu, nilikutana na mtu ariko arahenagurika aborewe, ananguka analewa. Rambwira ngo kera narerekwa, akanambia zamani nilikuwa nafunuliwa. Ngo jewe mimi usinichezee, numfitiniye, jewe kera narere, mimi zamani nilikuwa nafunuliwa, ngongera nkavugishwa, na nilikuwa natoa unabii, ndagusengeye wachukira, nikikuombea ulikuwa unapona. None uho bimeze gute? Hivi sasa biko je? Imboregwa mu kabare, ni mlevi wa mba, ntakiri mu buntu bw'Imana, haiko tena mu uwepo wa Bwana. Achagira ngo twabihebeye, anasema tuibiachiaga nyinyi. Intahe y'agakiza, ushuhuda wa wokovu irakenewe, unahitajika mu buzima bw'Umukristo, maisha ya Mkristo. Atari ntahe yakahise, haiko ushuhuda vyenye vilipita, na hari nziza, hata ni uzuri. Intahe yaku, ushuhuda wa hivi sasa. Nimba munafisi intahe yakahise vyabonye, kama mtu yuko na ushuhuda wa vitu vilipita aliona, n'ivyo yakoze vyinshi kandi vyiza na vizuri, akwiye kugira nakubu kuwa na keza nzuri kubuzima ya maisha y'intahe y'agakiza ya Ukristo, ariko aragenderaho, wokovu iko anatembelea yemo. Ibi bintu ndiko ndavuga, ibi bintu ndiko nasema, urashobora kuona ko ari ibintu bisanzwe, kama ni vya kawaida. Mugabo Umukristo atagira intahe nziza y'agakiza ya wokovu, uwo muntu, huyo mtu akwiye gusubira kwiga, anapaswa kurudia kusoma ivyitanguriro ry'agakiza, ya mwanzo wa wokovu. Abantu benshi, watu wengi bakizwa, wanaokoka kubera ivyo babona, ya vyenye wanaona, babirabishije amaso, bitazamisha macho. Ndavuga intahe, nasema ushuhuda y'ivyo babona, ya vyenye wanaona, atari amajambo, haiko maneno dufata umwanya tukabwira abantu, tunashikaga muda tunaambia watu.
kuko umuntu ashobora kuvuga amajambo, mtu anaweza sema maneno muravyo ukimtazama ugasanga ntasa, unakutana hafanani n'ivyo na vyenye ariko aravuga. iko anasema. Kandi tuvuga ngo turiko turaja mu ijuru, tunasema tuko tunaenda mbinguni. Biblia ikivuga ngo, Biblia nafikiri nasema eti mubabera muwe watakatifu nuko so kama jinsi baba yenu wa mbinguni aliye mtakatifu. Intare yawe y'agakiza, ushuhuda wako wa wokovu iri hehe? uko wapi? Kera no muri akomeye cyane. Zamani nilikuwa mwimbaji wa ajabu sana. Nari muvuga butumwa akomeye. Nilikuwa muinjilisti wa ajabu sana. Nari muprofetesa akomeye cyane. Ajabu sana. None muri ino myaka, sasa mwa hii miaka, ubu nyene, kwa hivi sasa, niye ntaya agakiza ipi ushuhuda wa wokovu yerekana ko vy'ukuri uri umukristo wakijijwe, uko mukristo uliokoka? niye ntawe uri kurahagararamo, ipi ushuhuda uko unasimama yemo? nuwe buzima uri kuragenderamo, gani uko unatembelea? nibihe bikuranga? ni vitu gani vinakueleza? Imana idufashe cyane. Mungu atusaidie sana. Nashimye cyane watanguye kuvuga sana mwenye alianza kusema, yavuze ngo Yesu agiye kugaruka, anaenda kurudi. muri no minsi hizi siku bamwe barerekana ko hataragira ko Yesu aza, wanaonyesha kama Yesu haijafikia kuja, bagakoresha n'inyigisho, wanatumikisha na mafundisho, bakavuga ngo Yesu ntiharagira kwa, wanasema Yesu haijatimia kurudi. Ndabaze kumva bigisha bene, nishagasikia wenye wanafundisha hayo, ariko kandi lakini tena ntagiye bafise, hawana wakati cherekana inge Yesu agiye kuonyesha wakati Yesu anaenda kurudi. Ariko Yesu, lakini Yesu yavuze ngo, alisema ni mukanya, ni muda ko gukubita urugo wa usingizi kidogo. Kandi ako kanya tena huyo muda na ukaza, hakuna mwenye anajua. iyo bavuze ngo umwanya wo gukubita urugo, muda wa kusinzia kidogo, ni ukuvuga ko mukanya gato gukubita urugo, kwa muda mchache tu uko mukubita urugo, unabaki unafunga macho, yani kukapua, unakapua kapua, kugira ngo niba bavuze ngo gukubita urugo, wakisema kukapua bisibura ngo Yesu binatafsiri Yesu iko karibu sana kurudi. Hari abantu twemera, kuna watu tunakubaliana. izindi nzandiko, hii ni maandiko, izindi nzandiko, zingine maandiko, Yesu yavuze ngo, Yesu alisema eti iyabanye n'inzu, ingelikuwa mwenye nyumba yarazi umunsi, angelijua siku igisuma kizira atajia, yoteramye angelikesha, niyokomeye ko inzu yiwe bayibe, angekubali nyumba yake waibie. Ati mwana w'umuntu, sema mwanadamu, nzoza nk'igisuma, nitakuja kama mwizi. achavuga ko azoza nk'igisuma, akasema kama atakuja kama mwizi. Ayandi majambo, mwingine maneno, azoza kitumbu, atakuja ghafla. tukirindire kugaruka kwiwe, kisubiri kurudia kwake, hari ubuzima tukwiye kuba, maisha tunapasha kuishi, hari ingeso tukwiye kuba, tabia tunapasha kuishi, hari imvugo tukwiye kuvuga, tunapasha kusema, hari ingendo tukwiye kugenda, tunapasha kuenenda, tukwiye kugenda kwa kose, sisi tupendana, tukwiye kuvuga ibyo byose, vile vitu vyovyote tukwiye kuifata, hatuwezi kujishika kwa twebwe twishaki, sisi tunataka, uko Yesu agiye kugaruka, sababu Yesu anaenda kurudi. Kandi tukimurindiriye, na tukingali tunamsubiri, tumurindira tumukorera, tunamsubiri tukimtumikia. Urazi, unajua ingeso z'abantu ba kino gihe, watu wa hivi niziriko ziravuga ubutumwa bwiza, habari njema. Kandi tena bantu birirwa mu masengero, watu wanashinda mu makanisa, bandi birirwa baravuga ubutumwa, wengine wanashinda wanasema habari njema, bandi birirwa baravugishwa, wengine wanashinda wanatoa unabii, bandi birirwa barasemerera no mwibarabara, wengine wanapiga kelele barabarani. Nabonye umuntu ariko arasemerera mwibarabara, mtu yuko anapiga kelele barabarani, agasemerera, anapiga kelele nk'umuvuga butumwa, kama mhubiri, mugaca cishamo, alafu anapitisha yemo, agaca tukaba, anatukana watu, shika abantu bamuhunze, mpaka watu wakamkimbia. Ujya umuntu aratuka, eti yule mtu anatukanana.
Ndashaka dusome Bibiliya. Nataka tusome Biblia. Imirongo mikeya muri Petero wa kabiri. Petro wa pili. No shaka dusoma. Ndio kwenye nataka tusome. Umutwe w'amajambo uvuga ngo kwitegurira ubugaruka kwa Kristo. Kichwa cha neno kinasema kujiandalia kurudia kwa Kristo. None kwivyo vyose bizoshonga bityo mukwiye kumera mute mu ngeso zera no mukubaha Imana no mukurereka ukuza ku munsi w'Imana muhahamiye uzotuma amajuru ashongeshwa no gusha kandi vyitanguriro vyose bikayagishwa n'ikibengebenge gikaze. Ariko nkuko yasezeranye tureretse ijuru risha n'isi nsha, ivyo ukugororoka kuzobamwo. Amen. Amen. Uyu ni Petero yanditse lino kete rya kabiri. Aliandika hii barua ya pili. Ugiye guhera hejuru, kianzia juu, atangura kuvuga ngo ariko mwewe bene data. Anaanza kusema je nyinyi ndugu zangu. Ibi nimuvyirengagize. Hivi msivijisahawishe. Uko abandi bavyirengagiza. Wengine wanajisahawisha. Biyobagiza ibigirankana. Wanajisahawisha kwa makusudi. Isezerano ryo kugaruka kwa Yesu. Ahadi ya kurudi kwa Yesu. Usomye neza. Ukisoma vizuri. Achavuga ngo bavuga. Wanasema ngwere kuva kera. Ukianzia zamani. Ngo ibintu bihora uko vyari. Vitu vinakuaga hivyo hivyo. Mane tutabara. Mungu atusaidie. Achavuga ngo Imana anasema Mungu itebeje isezerano ryayo nuko bamwe biyumvira, wengine wanajifikiria. Ahubwo igituma Imana igitebaganye gatoya, anakawia kidogo, arindire ko wowe wihana, kwamba wowe utatubu, arindire ko abantu bihana, anasubiria kwamba watu w'inumbero y'Imana, fursa ya Bwana igomba abantu bahona, wenye ukishaka bakizwa bakaronka ubugingo budashira, uzima wa milele. Mumva atari urukundo rw'Imana none, ni upendo wa Mungu. Amaze kwerekana rero, alishaonesha sasa ingene umunsi w'Imana uzobuhambaye, itakuwa ni ajabu, ingene isi izonyiganyiga, ingene n'ijuru rizovaho, mbingu itaondolewa, igahunga mu nyongahima, kimbia mu uso wa Bwana. Acarangiza, anafika na malizia manukino, acavuga ngo anasema eti none ko ivyo vyose bizoshonga bityo, naangamia hivyo, bizoshonga vyote vitayayuka, vitayayuka. Ati none sasa kwivyo vyose ivyo vyote bizoshonga, mbona vitayayuka gutyo hivyo? Umviriza ikibazo. Sikiliza swali. Mukwiye kumera, munapashwa kuwa je mu ngeso zera, mu tabia takatifu. Kumbe hari ingeso, kumbe piko tabia zera takatifu, no mukubaha Imana, na kuheshimu Mungu, no mukurereka, na mukusubiri uwo munsi w'Imana, hiyo siku ya Mungu uhambaye cyane, ajabu sana. Harimo akantu kavuga ngo mubuhahamiye, anasema mukisubiri. None kwivyo bizoshonga bityo vitayayuka, mukwiye kumera gute mu ngeso zera takatifu? Mwokwifata gute mu ngeso zera, tabia, mu yandi majambo, mu yangine maneno, none ko Yesu agiye kugaruka, Yesu anaenda kurudi, abantu b'Imana, watu wa Mungu bakwiye kwitwara gute mu ngeso zera, tabia takatifu? Mbega abantu biteze kugaruka kwa Kristo bakwiye kwifata gute? Mbega abantu biteze kuja mw'ijuru bakwiye kwitwara gute? Biblia hano Petero kwa ariko nk'uko yasezeranye, kama Yesu aliahidi, nk'uko Data yasezeranye, nk'uko Imana yasezeranye, tureretse ijuru risha n'isi nsha. Umviriza neza, ivyo kugororoka kuzobamwo. utakuwemo. Bivuze ngo
ninasema ya kwamba hazojayo pataenda ndani abagororotsi watakatifu. Imana ihabwe icyubahiro. Mungu apewe sifa. Narinze ngo Imana ihabwe icyubahiro. Nasema Mungu apewe sifa. Nukuri ndababwiza ukuri. Kwa kweli niwaamilishe kweli. Abene data. Ndugu zangu, urabona ko abantu bafyina. Unaona watu wanacheza, wanafanya mizaha. Urabona ko abantu, unaona watu umenga sinzi ibintu abantu barimo. Sijui venye wako yemo. Nimba hari umunsi uteye ubwoba. Kama piko siku inatisha. Kuwa pagani. Ku bantu batubaha Imana. Watu hawamheshimu Mungu. Nimba hari umunsi uteye ubwoba. Kama piko siku ya kutisha. Ni umunsi Yesu azozira. Ni siku Yesu atarudi. Nimba hari umunsi kama piko siku ubabaje, inaumiza, umubabaro ya maumivu, utega hinda, inatia huzuni ku bantu bataramenya Imana, watu hawamjua Mungu. Umunsi Yesu azozira. Wakati Yesu atarudi. Ariko lakini nimba hari umunsi kama piko siku uzoba ari umunsi w'umunezero, siku ya furaha, uzoba ari umunsi w'umunsi ubona ko no mwisi ahora haba iminsi mikuru. Nimba hari umunsi piko siku uzoba ari umunsi mukuru mwiza w'ibirori n'umunezero yasanzwe na furaha isiyo kawaida ku bantu bashima umunsi Yesu azozira. Wakati Yesu atarudi uzoba ari umunsi itakuwa ni siku uryoshye cyane, nzuri sana. Daniel alifunuliwa eti uzoba ari umunsi itakuwa ni siku mubi mbaya w'umubabaro ya maumivu utari bwabeho, haukuwahi kuwepo kuvisi ya tangu ulimwengu uwepo. Uwo munsi, hiyo siku uzoba ari umunsi itakuwa ni siku mbaya ku bantu batubaha Imana, kwa wenye hawamheshimu Mungu. Ariko ku bantu bayobotse Kristo, ku bantu bubashima, ku bantu bagororoka Imana, ku bantu bayikoreye mu kuri no mu kugororoka, Bibiliya ivuga ngo abo bantu bazozuka, bazuke ubugingo budashira, bamwe bazokwambikwa ibitsibo. Usome mu gice cya 12 cya Daniyeli, sura 12 ya Danieli, ngo bamwe bazokwikangura, wamoja watajishtua, bikangurira ubumaramara, watajishtulia aibu, ngo nibiteterwa na haya bitazoshira, yenye haitaisha. ngo ariko abashikanye benshi, lakini wenye walifikisha wengi ku kugororoka utakatifu, ngo bazokwaka watawaka kama nyota. ngo nabashikanye benshi, na wenye walifikisha wengi ku kugororoka utakatifu, ngo bazokayanga, watawaka, watameremeta kama tanuri ya mbingu. Bashikanye benshi kugororoka, wenye walifikisha wengi ndagaruse ku ntare, narudia intare yawe iri hehe na kino gihe, wakati ibintu uvuga wewe, unasema wewe, ubona vyotuma abantu bakizwa, wanaokoka, ibintu ukora wewe, tunatenda wewe, vyotuma wabibona akizwa, wanabiona naokoka, amajambo uvuga wewe, unayasema wewe, yotuma abantu bakumviriza bashobora guhinduka, wanaweza kubadilika, bakavuga ngo inzira naka yafashe, njia fulani reka natwe tuyikurikire, acha na sisi tumfuate. Ingeso zawe wewe, tabia zako wewe, zotuma amahanga ahinduka, mataifa yanabadilika. Benedad, ndugu zangu, urashobora kubona umuntu yaje mu rusengero, alikia mkanisa, ukamubona yambaye neza, unamuona anavaa vizuri, ukamubona yambaye kitenge cyiza kimeze neza, ukamubona ari umukristo, unamuona ni mukristo, ukabona umuntu aje mu ikoti, mtu anakuja mkostimu, yambaye neza, anavaa vizuri nkuko nambaye kama gisi navaa. Mugabageze hajya hanze, akifika pale nje, atanguye kuvuga, akianza kusema, abantu bagacha barogreta, watu wanaanza kujutia. Uyu muntu yafumano, huyu mtu afadhali angenyamaza, umuntu yatuma horo, huyu mtu afadhali angenyamaza. Ari umuntu avuga, kuna mtu akisema, hamucha umvanizo wambaye zikorosi, paka na ngozi ulivaa, unasikia zina, unasikia aibu, ukibaza uyu muntu arakijije, unajifikiri huyu mtu anaokoka, uyu muntu basarigira aje mu rusengero, mtu aliwahi kwenda mkanisa. Umuntu ageze muhira, mtu akifika nyumbani atangiye gutukana, akianza kutukanana, ukibaza uyu mtu basi yarigeze anavuga ngo mwami Yesu ndakwakiriye, sema Bwana Yesu ninakupokea. Bene Yesu agiye kugaruka, ndugu zangu, Yesu anaenda kurudi. Nani naye sasa ushuhuda zanyu zirihe? Ushuhuda wetu uko wapi? Ushuhuda wetu uko wapi?
ubona by'ukuri Yesu, naona kweli Yesu azovuga ngo hari abantu 10, anasema pako watu hari abantu 3, hari abantu 100 bakijijwe kubera intaya y'agakiza, ushuhuda wa wokovu, kubera ivyamwa bakwamuye kwa sababu ya matunda walikuona yeko, canke baraguye wala walianguka. reka ndababwire, Acha niwaambie, Biblia ivuga ngo iyo uvuze, Biblia inasema kama unasema uvuge ntugize buti, useme kama mwenye unafanya, uvugishije, kama mwenye unatoa unabii. urazi ibi bintu bitahuwe, Hivi vitu kibielewa, worogereta cyane, unaweza ukajutia sana amajambo yose wavuze, maneno yote uliyosema ufuye kuvuga. ukikufa kusema. Hari abantu bapfa kuvuga, Huko watu wanakufa kusema, ugafa ibintu bari umuntu, unakufa vitu vyenye unamwambia mtu. Paulo anasema eti si jewe, si mimi ninaishi, ni Kristo aliho kuri jewe. ndani yangu. Ngomba ndababaze, nimba vy'ukuri wewe Kristo aliho ari kuri wewe, ivyo uvuga ni Kristo agutegeka kubivuga, unaamuru aseme. ivyo ukora Vyenye unatenda ni Kristo agutegeka, unaamuru, ni Kristo agutegeka kubikora, ili uvitende, cyangwa agutegeka kubivuga, unaamuru ubiseme. avuze ngo ndiho, akisema nipo, wewe mazi jewe ndiho, lakini si mimi ni naishi, Kristo aliho, ni Kristo anaishi ndani yangu. bisigura ngo ina tafsiri ya kwamba ibikorwa ariko arakora, kazi anazozifanya, utuma tuko turumva, habari njema tuko tunasikia, ni wewe ni ntumwa mu gishingo cha yeye ni mtume nafasi ya Kristo, alikuwa arakora Yesu yari gukora, gukora tenda vyenye Yesu angetenda ngaha mwisi. hapa mdunia. Ngoma ndababwire, Nataka niwaambie, umuntu wese yahamagawe, kila mwenye aliitwa, umuntu wese Imana yaremye, kila mtu Mungu aliumba, yahamagariwe aliitiwa kuba uhagarariye Kristo mwenye kusimamia ngaha Kristo mwisi. hapa ulimwengu. Bisigura ngo wewe hariho misio Imana yakuzaniye ngaha mwisi, hapa kudunia. Yesu niwe ari kubikora, Yesu ndio angeyatenda. uburawe kuri ngaha niwe akwiye gukoresha kugira ngo abantu benshi bizere Kristo kubwawe, kwa ajili yako. mugabo abantu Lakini watu uyu munsi bariko baratinzira y'agakiza kubera abantu bavuga ngo baramenye Imana, wanasema walimjua Mungu. birababaje, binaumiza. ejo ninahuye nigeze guhura n'umuntu, niliwahi kukutana na mtu arambwira ngo, akanambia eti ngo abana banje, watoto wangu, ngo pasteur profeti fulani, ngo nabii fulani, ngo bashize kuri programme, aliwatia ku program ko azobasengera, ya kuwaombea, abanje kubasiga amafuta, anaanza kwanza kuwapaka mafuta umubiri wose, mwili mzima, abakobwa biwe 2, wasichana wake 2. urumva bazogenda mu nziwe, unasikia wataenda nyumba yake, kandi ngo azobakirira mu cyumba, tena atawapokelea muri shambre, hanyuma baza kwakira umwe, alafu atapokea mmoja, ahejeje yakira uwo, akimaliza apokee mwingine, hama acha bakura impunzu, alafu wanavua nguo, hama acha gusiga amafuta alafu mwili wose, anapaka mafuta mwili mzima. hanyuma Kisha bakiri muri yo gahunda, ngani mwayo mpango hataragera ko bagenda, haijatimia waende, nyina wabo bakobwa, mama wao wasichana acahura n'umugenzi wiwe, na rafiki yake ariko ararira, iko analia, amubwira ngo, anamwambia eti pasteur profete fulani, pasteur nabii fulani yarantumyeko, alinialika. hanyuma rero Kisha chambira ko ndi ku mivumo, akanambia niko iko laana, ugomba kunsengera, anataka kuniombea, ndi gusa ansiza amafuta uchini kwa nipaka mafuta. ndamona mpaye kaze, Nikaona na nikaribisha mshambre, amira ngo kura impunzu, akanambia vua nguo, nanye ndakura, na mimi nikavua. mugabo bona nawe arazambuye, Lakini nikaona na yeye anavua. none ko yarazambuye, mbona alikuwa anavua? ubwo rero ayamusiga nawe ari gusa, Sasa anampaka mafuta na yuko uchi, nukuvuga Ni kusema arambura kamusiga, anavua anampaka, hanyuma nyina kamusiga, anampaka kweli, anampaka. abantu mwumva icyo cyatse. Kuna wenye wanasikia tena nataka kusema, mbega abo bantu Je, abo watu babandanya bakunda Imana canke baracika intege kubera ivyo bintu babonye, bakavuga ngo bwa bundi
Yesu agiye kugaruka. Yesu anaenda kurudi. Kandi ivyo vyose Tena hivyo vyote vyerekana ko turi mu gihe vinaonyesha kama c'iherezo. za mwisho. Kwa Bibiliya Ya kwamba Biblia yavuga ko neza inasema vizuri. hazoza abiga bavugishwa n'Imana. Patakuja manabii wa uongo. Ingeso, tabia zera takatifu. Uyu munsi Leo abantu ntibagitinya kuririmba. watu waogopaji kuimba. Munakamana ikiganza gutya, Mtu anatia mkono juu no kurakarira, na kulia analia kandi aririmba samba, na anaimba na ni mzinifu. kandi akava ngaha Anatoka hapa agiye gusamba, anaenda kuzini. mbere n'uwo basamba Na mwenyewe wanazini naye. bahagaranye kuri podium, Wanasimama naye ku podium. kandi barazi ko bavuye ngaha Wanajua kama wakitoka hapa acagenda wanaenda gusharatika hari kwenda kuzini huko. mukwiye kumera mute Mnapaswa kuwa mu ngeso zera tabia takatifu, no mu kubaha Imana kuheshimu Mungu, no kurereka uwo munsi wo kugaruka kwa Kristo uhambaye cyane. sana. Umuntu umwe yavyaye umwana Mmoja alizaa mtoto. waca mwita ngo nta gisibya, Akamwambia haina budi, Yesu azogaruka. Yesu atarudi. Namese umupasiteri Nisikiaga pastori kwa anafundisha achadushira uwo mugani akatukatia hiyo hadithi. ngo yavyaye umwana mwita nta gisibya, Alizaaga mtoto Yesu akamwita azogaruka. haina budi, Reka Yesu ndababwiza atarudi. ukuri bene data, Acha niwaambilishe kweli ndugu zangu. babivuge Wabiseme canke bareke, wala waache, Yesu azogaruka. Yesu atarudi. Bavyite ngo n'iterabwoba, Wabiite ngo ni ngo vitisho, n'ubutumwa ngo bw'iterabwoba, ni habari njema ya utisho. ahubwo Kwanza bobaye abakozi w'Imana bo wangelikuwa bavugirwa. watumishi wa kweli wa Ubundi Yesu waaminifu. yaduhamagariye kumuvuga Yesu alituita no kumtangaza kuvuga ko agiye na kugaruka kusema kama anakuja no kurudi, kuvuga ubutumwa bwiza na kusema bw'ubwami, habari njema ya ufalme ibikorwa byo mu bwami na kazi ya bw'Imana ufalme wa Bwana. Yesu akora, Yesu anatenda n'ibyo azodukorera nitwashika kwa Data mw'ijuru, nitubeho Tuishi n'abatagira ibyizigiro, kama wenye hawana matumaini, nitubeho Tusiishi n'abatagira kama wenye ibyizigiro hawana byo kuja matumaini mw'ijuru. ya kwenda Uyu mbinguni. munsi Leo abantu babayeho wanaishi bafite ibyizigiro wako na byo kuba matumaini mw'isi cyane kuishi dunia kuruta sana, kugira ibyizigiro kusikia kuwa na byo kuja matumaini ya mw'ijuru. kwenda mbinguni. Basi ibintu mvuga hari umuntu umwe ariko Bwana aranyumva. anasema kuna mtu mmoja alikuwa ananisikia. Imana itabara. Mungu atusaidie. Intare Ushuhuda y'agakiza ya wokovu irihe? iko wapi? Ugusanze muhira Mwenye kukukuta nyumbani uri mu babanyi huko mwa jirani asanga uvuga ibiki, anakutanaga unasema je? ugusanze mu bana Mwenye anakukutana mu watoto asanga uvuga ibiki, anakutanaga uko unasema je? wosanga uri kumwe n'umugabo Mwenye anaweza kukutana uko na mume wako yosanga uvuga ibiki, anaweza kukutana uko unasema wo je? gusanga kukaza aho Mwenye ukorera anakukuta kukazi uko yosanga bavuga ibiki, anaweza kukutana wanasema bavuga je? kuri umukizwa, Wanasema kama uko bavuga mloko, kuri umukozi wanasema w'Imana, kama uko mtumishi, bavuga kuri giki. wanasema kama uko kitu gani? Munsi umwe Siku moja nari ahantu kuri salo ngaho, kwa fasi moja kusalo, nari merekeje madamu, nilikuwa namshindikiza mke wangu. kandi sinibuka kumenya twari tuvuye hano, Nakumbuki nawaza tulikuwa tunatoka hapa, yari agiye kwiyogesha mu mutwe, alikuwa anaenda kujiosha mkichwa, cyasanga umukobwa nikakuta msichana aricaye atambikije, anakaa anapanua miguu, yambaye akajipo kagera, anavaa kajipe kanaishia hapa, amatako yose ari hejuru, matako yote yako juu, muri make yari gusa, kifupi alikuwa uchi. ndanumva aratangura Nikasikia ngo anaanza kwishengera iwacu kanisa ngo yetu barakubita abazimu, wanapigaga mizimu ngo bwaniza ngukurushenge twebwe kwishengero siku kanisa yetu barakubita abazimu sha, nico gituma ndakunda ukuntu bakubita abazimu kwishengera iwacu, kanisa yetu barakubita wanapigaga abazimu. mizimu. Ndamura abanyamukobwa, Nikamtazama huyo msichana, abantu baramuraba, watu wakamtazama, n'abacarakomeza na yaka iwacu kwishengero ngo barakubita abazimu, ngo mpaka mwe mugatangara ngo nta muntu azafise abazimu washobora gusubira inyuma ngo yuzuye abazimu. anajaa mizimu. None wewe Sasa wewe kwabi wawe
mbona wakwako batabakubise hawajawapiga? abo bazimu barabanani, hiyo mizimu waliishinda. abo bazimu bawe hiyo mizimu yao pastor baramunaniye pastor gukubita wako ilimshinda kupiga, bakubisa abandi balipigaga wa wengine, hanyuma wabazimu biwawe urabagumana ukaibakiana. abariko baramwumvira wenyewe walikuwa wanamsikiliza, numva ubundi aramubaza, nikasikia wengine na mwana, none wewe sasa wewe none abo biwawe ho ko bataraba abo bakwako mbona hawajawapiga? abo ndiko ndabona sabazi, niko naona si mizimu. none abazimu umuntu ari ndabona mizimu wenye mtu anaona atiri warerekwa kuoneshwa pastor byarase ko ababona pastor bilikataa baone, kandi badasaba ko umuntu enda kwere na habiombi mtu angoje kufunua, batabakubise mbona hakuwapiga? mwana ndatakiri naye agakisa ituma abantu benshi baza kuri Yesu hanyuma bagakizwa bakakira agakiza, kuko Yesu agiye kugaruka sababu Yesu anakurudia kwa kweli, si wadanganya. none abumvise ivyo wenyewe walisikia hivyo, baciye bakizwa, walifika wanaokoka, bamubwiye ngo abiwawe walimwambia bakwako, baramunaniye gukubita, walimshinda kupiga. inaye agakiza, ushuhuda wa wokovu. iyo uri mwibarabara, ukiwa barabara usijidanganye, abantu barakumenya, watu wanakujua ngo narakijijwe, ngo niliokoka. nari ngorane, kuna tatizo, reka barabire ko wakijijwe, acha waone kama uliokoka. sawa nari kiba sawa, kuna tatizo, ngoje ngo narakijijwe, mimi niliokoka, reka ro bagucire kwa mata, acha sasa wakutemee mata. baba nivuga ngo ntibarakizwa, wale wanasema ngo hawajaokoka, uche wihano ucumu ikofi, unaanza umpige kofi, acha kugira ngo wamupagani, anasema wewe mpagani wewe, kandi wewe uri kuramwita umupagani, wewe njoo kunamuita mpagani, araza kurengana ko ari umupagani, vuka kwa mpagani, acha kugira ngo wamupagani, wewe mpagani, nko mukubitiye hivyo unanipigia nini? ucumbira wewe unamwambia wewe yakubise kunciye kwa mata, nakupiga kwa sababu unanitemea maji. wewe sina ugiye kutarakizwa, wewe nilikwambia kama wewe uokoka ni kwazo cha kubali, ndio kisa tafara kwambia. kera tugikizwa, zamani tungali tunaokoka, twigishijwe yuko tulifundishwa ya kwamba udashobora kwishura umuntu agututse, hauwezi kujibia mtu mwanakutusi. agakiza je nakiriye, wokovu wenye mimi nilipata, banyigishije ko umuntu yagutuka, kama mtu akikutukana umubwira ngo Imana ikubabare, mwambie Mungu akusamehe. mugabo abarokole bakino gihe leo umuntu aramutuka, mtu akikutukana ngonyangarakata na wewe, nyangarakata na wewe, wono mukizwa yishu hivyo, huyo ni mlokole anajibia hivyo. ukazumva umuntu avuga ko yakijijwe, anasema kama aliokoka, alikuwa atukana, yuko anatukana wimpwango makaki, ngo wampawe makaki, kweli hiyo ni wokovu ya aina gani? akona kakiza kameze gute? Mungu muma nyumba abantu batanguye babana, watu wakianza urumva rero ngo nkavyumva induru n'isaku, fujo na masengesho, usanga bakirisu, ukienda unakutana walokole bagiyeyo, walienda eko nabo bariko baravuga, na wao wako wanasema, nabo bariko barashwana, na wao wako wanashwana, batukana mu bana, wanatukana na mwingine, ukayego wakijijwe na sahau ukayego watakijijwe na mwenye hakuokoka. Benedete Yesu agiye kugaruka, ndugu zangu, Yesu anaenda kurudi, tureke gutoragura ibintu ivyo arivyo vyose, tuache kulogota kila kitu. umunsi umwe iyo ruguri wacu moja uko kwetu kijijini, haza imodoka, kuja gari yuzuye igitoro, inajaa essence, iraza kule Kayanza, iraza iyo modoka ikakuya iyo gari, igeze ahantu mw'ikorosi, ilipofika fasi mkorosi ikabinuka, yikubita hasi, ikabinuka, igitoro cyose, essence yote gica kiraseseka, ikamwangika, kiraseseka, ikamwangika. abantu bari ngaho kwa santre bacha bavuga, wakasema basha ngo turabe abakizwa bo ngaho, angalia wale walokole wa, turabe ko bataja kuyora igitoro, kama wataenda kuzoa, turabe ko batagenda kuyora igitoro, biriko baravuga ngo barakijijwe, wanasema waliokoka. Imana yo mwijuru, Imana nyakunungira dutabara turengera, ntihagira umukizwa n'umwe, hakuna mlokole hata umoja aja kuyora igitoro. anaenda kuzoa. Imana iradutabara, abaporoti
waporo abakizwa walokole nta numwe yahitanye ibido kuna mwalishagaga bido wagenda kuyora igitoro wanaenda kuzoa essence. mugabo abandi Lakini wengine abari mu kabare walikuwa mbaya bariko baranywa inzoga abari baborewe inzoga bahitanye amabido walichukua mabido bagenda kuyora igitoro essence. haraheze imyaka Panapita miaka barayora amabido ya mbere wakazoa bido barajana muhira wakabeba nyumbani barayo ya kabiri wakazoa ya pili bageze ku ya gatatu walipofika ku ya bari ndani wako ndani abantu hafi mirongo nk'ibiri guco sindavyibuka neza sikumbuki vizuri sinzi umuriro sijui moto iyo wandurutse wenyewe ulitoka umuriro ucuraka moto kawaka abantu bamaze kucika imborerwa z'igitoro walishalewa na essence abandi bari hejuru ku nkombe wengine wako juu kutanki barayo biriko biraba wako wanatazama umuriro ucuraduka moto katokea mu rube yabasha bavuga ngo muradusengera bari hiyo hejuru moto walikuwa wanasema mtatuombea wenye mko huko juu abantu barafiriye muri ico gitoro watu walifia muri yo accident mwa hiyo ajali turumikwa tukashangaa bene data intare yawe y'agakiza iri hehe mwakinoke ni byiza ko abantu bakizwa kubera ingeso zawe kubera ingeso zera kubera ingene bakubonye reka nawe umunsi Yesu azoza uzogira ishene y'abantu igihumbi bose bakijijwe ku bwawe ubwo ntihazoba ishene y'abantu ibihumbi bavuye mu buntu bw'Imana ku bwawe ahubwo uze wambara igitsibo cy'abantu bakijijwe ku bwawe haguruka dusenge simama tuombe Mungu basi ufumugira umutwaro basi uwe na hitaji ugati Imana useme Mungu nanje hagira abantu bakizwa mimi pawe watu kubwanje nanje hagira abantu bakuyoboka kubera ingene bumvise mvuga kubera ingeso zanje nanje nshoboza mimi niwezeshe dusenge Imana tuombe hari umuntu ubisengesho kama piko mtu anasikia ombi uzamura ukuboko dusenge pandisha mkono tuombe nimba wumva hari sengesho kama unajisikia piko wumva ukeneye unasikia unahitaji ukuboko dusenge pandisha mkono tuombe Imana igushoboze Mungu akuwezeshe Imana nani nishoboze na mimi Mungu ujya aniwezeshe gukorera Imana si uguhagarara ngaho kumtumikia Mungu sio kusimama hari uhagarara hari uburi ujya hose urashobora gukorera Imana Imana data wa twese uri mu ijuru turagushimye turagukengurukiye Imana turaguha icubahiro ugire neza umuntu wese yari kwarumviriza ijambo ryawe ugire neza umuntu wese yari kwarakurikirana ijambo ryawe mu izina rya Yesu aho ingeso z'abantu zononekaye mwa kino gihe Mana uharire kandi ugirire neza umuntu wese afise ahantu yitwaye nabi nyakubahwa Yesu afise ahantu yigenjeje nabi uko bitabereye imbere yawe hari mushobozi umuntu wese kwama ivyaha bikwiranye n'ubugoroka urakoze turagukomeye amashi turagushize hejuru mw'izina ryawe ryera Yesu amen. Yesu aduhane umugisha. Yesu atubariki. ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Animaso TV arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Animaso TV.